D akyan, d les esclaves. Iba tura teqqimem tranquille, neɣ ma taraṭim tagrawla-agi-nwen, je vous jure, ad ken-rreɣ d akyan. D les esclaves. Ah oui. Parce que tura, à part les juges, mazal ad manipuliɣ ciṭṭaḥ les juges, mbeɛd ad d-nwali tesɛi temsalt-nwen. Fkan-aɣ-d kan la campagne les juges. الاتفاق الموقع. Ouais. Arǧu. مع لحظة. وزارة العدل بمعية السيد الرئيس الأول للمحكمة العليا ورئيس الاتحاد الوطني لنقابات المحامين، تم الاتفاق فيه على أن يعلن اليوم. Wagi d win i iheddren s yisem n juge Debbit. Yenna-k nejmeɛ parce que xedmen meḥsub ḥebsen axeddim. Yuma i iɛeddan, mbeɛd tura nemsefham, msefhamen, normalement ad kemmlen akkagi, c'est-à-dire ḥebsen axeddim indéterminé. Indéterminé aramma d aseggas ideg, c'est-à-dire wigi leḥkum-agi amesbaṭi, parce que wid nekkini tura yuɣal c'est une victime, Ferɛun, yernu s txatemt-nnes yiman, yuɣal c'est une victime, donc aramma d ass-nni normalement ara yuɣalen s axeddim. عن وقف الاحتجاج من طرف النقابة وبداية من يوم الغد. وقف الاحتجاج. Nekk ǧǧiɣ axeddim ara tḥebsem, ay atmaten. Liḥtiǧaǧ ara tḥebsem. C'est-à-dire d amennuɣ ara tḥebsem. Ça veut dire d ayen ihi. Donc la justice elle est indépendante, amek i d-tennam. C'est bon. Neɣ ḍimaɛ. سيشرع في استئناف العمل بصورة تدريجية إلى حين اكتمال الحلول المقترحة. K-iqqar tura nuɣal s axeddim, mais mačči directement. C'est-à-dire ad uɣalen s ttawil, s ttawil, ama d ayen wwḍen-d akk ayen akkenni revendiquer. D acu i revendiquer ay atmaten? Nnan-ak lɛadala mustaqila, c'est-à-dire la justice indépendante, ahat ay adra fkan-awen-tt-id? الآن في تنصيب السيد وكيل الجمهورية لدى محكمة سيدي محمد سيد قارة شاكر. Arǧu, arǧu, arǧu. Muqel tamezwarut i k-iqqar, c'est-à-dire tamezwarut i ten-id-qeblen, yenna-k dayen تم تنصيب والي وكيل الجمهورية, c'est-à-dire bedyen ɣer raqi meḥbas, bedyen procureur. Anwa le procureur i bedyen ay atmaten? Ssid-d mliḥ isem-is, je vous jure, c'est pas une connerie. Ssid-d isem-is, isem-is? سيد قارة شاكر. Arǧu. Sayid Qara Lcak. Smaḥ mliḥ, isem-is? قارة شاكر. Qara Lcak. شكرا. شكرا. Aya kker tura. C'est bon. Acu ara txedmeḍ, kker? Tu fais quoi? C'est bon. Oh, ça va? Kker. C'était pas ridicule? Ça va. Sayid Qara Lcak ay atmaten, i yerran belli d lwakil ajdid n lǧumhuriya, neɣ ma hwa-yawen d ɣer raqi meḥbas ajdid. Wa amek i s-semman? Qara Lcak. Netta mi d-yekfa discours-ines wagi, qqaren-as, wagi d procureur ɣer raqi meḥbas n Lezzayer, c'est-à-dire d yiwen am wagi i iceggɛen, par exemple, Burgaɛa, Karim Tabou, akked ilemẓiyen akk ɣer lḥebs, yenna-yak ay atmaten, yenna-yak, c'est-à-dire, c'est bon, Qara Lcak, après la fin, yenna-yas, est-ce que j'ai pas été ridicule? C'est-à-dire, ma yella ur ttmergeɣ ara. C'est-à-dire, di la rôle, t'as bien joué ton rôle, parce que normal, txedmeḍ axeddim-ik, d akumidian, ẓriɣ d acu, xellṣen-k-id, c'est tout à fait normal. Mais par contre, ce qui est ridicule, ad tawiḍ amɣar, neɣ amjahed n 80 sna, ar lḥebs, winna, c'est ridicule. Ad tawiḍ ilmeẓyan d-ikkren yeddem-d le drapeau meskin, parce que yefreḥ, yesɛa 20 ans di leɛmer-is, ad ixdem l'anniversaire-ines, neɣ joyeux anniversaire-ines di lḥebs, winna, c'est ridicule. Ad tawiḍ Karim Tabou, ameɣnas ameqqran, yeɛni, ifaḍ uqerru-s si tmusni, yernu père de famille, d argaz n tmeṭṭut, et cetera. Winna, c'est ridicule, et cetera, et cetera. I wagi, d anwa-t daɣen, i wagi? Wagi, waqila atmaten s wacu ibeddilen, ha? Ha? Bengrina. Wagi iɛedda, nekk ur iɛedda ara. Ha? Ur yesɛi la xatem Suleyman, la ḥakem Suleyman, la Ferɛun, ولا هم يحزنون، iɛedda. هو وإخوانه عوقبنا في الانتخابات البرلمانية، عرض علينا عروض كبيرة، ولكننا رفضنا أن ننخرط من طرف مسؤولين. Arǧu tura. Wagi n Bengrina-agi, ad awen-d-iniɣ tura ɣef acu i teṭṭfen, par exemple. Ɣef acu i teṭṭfen. Ɣef acu netta qbilen, nekkini ur iqbilen ara. Voilà. Kad tkecmeḍ di lkaḍ. Ah, waya, wagi d ddara. Ɣef acu wagi qbilen, nekkini ur iqbilen ara, aytmaten, ad awen-d-iniɣ, parce que wagi, aytmaten, zik, k-iqqar ur ttekkaɣ ara lɛiṣaba, d'après amek i d-yenna, mais heureusement, yufa-d la technique-agi n lɛawda li taqniyat n lVAR-agi, la caméra de surveillance-nni, aytmaten, qui a demandé le recours-ines, aytmaten, muqlet mliḥ d anwi qui a demandé. Concentré ɣef Ǧamal Weld Ɛebbas, muqlet. Muqlet mliḥ, Ǧamal Weld Ɛebbas. Muqel, muqel. Voilà. C'est lui qui a demandé la caméra de surveillance. Ini-as wagi yella akked lɛiṣaba. Donc, gardez-t comme candidat. وأمل جبهة التحرير الوطني أن يقبل هذه الدعوة. Voilà. Yeqbel. نلتمس أن نطلب من رئيس الجمهورية الاستمرار، وآمل جبهة التحرير الوطني أن يقبل هذه الدعوة. Yeqbel. في حركة البناء الوطني يوم يقبل الرئيس هذه الدعوة، سوف يجتمع بالضرورة مجلس الشورى الوطني ويدرس كل الخيارات الممكنة له. Yenna-yak tura nekkni ad nettḥawat, ad yettḥawat, c'est-à-dire Bouteflika à l'époque-nni, bac akken ad ikemmel listimrariya di txazabit-nni i yexdem i tmurt n Lezzayer. Yenna-yak tura nekkni ad nettḥawat, ncallah, j'espère ad yeqbel. D aḥiwet, c'est-à-dire d aḥellel bac ad yeqbel. Mbeɛd, mi ara yeqbel, yenna-yak asma nessuri belli yeqbel, akabar-nneɣ, ttuɣ akabar-is d Benguerine-agi, d'ailleurs isem-is Ɛebdelqader, comme par hasard Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ, Ɛebdelqader Zux, anga lɛebd iqader, c'est bon, yefkan-as amkan. Mbeɛd, acu yeqqar ass-nni, on ندرس الخيارات. الخيارات, c'est des biens. Mačči d lixtiyarat, c'est des choix. الخيارات, c'est-à-dire lkacirat, tfehmem, lpatiyat, ha? لكن في قناعة عبد القادر بن قرينة أن المقاطعة غير واردة. Pourquoi ils sont pressés باش يجوا هذا القانون؟ Parce que هذا النظام ما عندوش مصداقية الشعب، يحوس على مصداقية الأجانب. On va jamais accepter يبيعوا الجزائر ولا تحركها. Il veut satisfaire les partenaires étrangers. الناس اللي راهم يحكموا في البلاد هذه هما اليد الخارجية، حبوا يمدوا الجزائر un cadeau pour les partenaires, pour l'étranger. 50 عام. Arǧu, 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 arǧu. Akka tettwayem tagi, par exemple, taneggarut tagi d Zina Yexlef, amezwaru-nni kif kif, c'est un candidat libre. Waqila icebbeḥ Rebbi d Bgayet i sin. Même daxel, c'est des élus parlementaires, atmaten, ad ttcetkin, parce que s-qqaren, nettwaḥqer, imaginez. Mais bon, yeɛǧeb-iyi le geste-agi txedmem. C'est un plaisir, parce que tebɣam ara ad tenz Lezzayer ɣef wallen-nwen, mais kun ay taɣem awal nekkini, d acu txedmem mɛa lɛiṣabat? Tixret-d akka ttexra nekkini. Uɣalet-d ar ccɛeb, uɣalet-d s agdud. Enfin, werɛad, presque. Uɣalet-d s agdud. Mais d acu i yi-teɛǧeb aṭas, aṭas, c'est-à-dire zeɛma tixrem, neɣ wacu i yi-teɛǧeb Zina Yexlef-agi, atmaten, c'est la seule qui a réussi à calmer Naɛima Ṣaleḥi. Seg wasmi i s-tefka aṣebbiḥ i Naɛima Ṣaleḥi, seg wass-nni ur nesli ara yis. C'est un plaisir. الحاسي مسعود، حاسي الرمل. واليوم تقولوا لنا الطاقة ديال السياسة. Ay atmaten, wagi d akandidat n le FLN. Le FLN, lḥizb lḥakem, nehni i iḥekmen. Yernu atan di lparlement, c'est-à-dire parlementaire. Yettwaḥqer, yettcetki. Lḥizb, netta i iḥekmen, yettcetki i yiman-is. Acu nniḍen ay atmaten? Isem-is, a mmi-s n tmurt, cwaq icebbeḥ isem-ik, Sliman Saɛdawi. Saɛdawi, ih. Kečč aql-ik le FLN, yernu ḥizb lḥakem. D acu-k Samir Saɛdawi, mazal d axeddam s wass? Ur tezmireḍ ad t-tɛawneḍ ciṭṭaḥ? Ha? D ṣṣeḥ d gma-k teǧǧiḍ akken? Ha? هذا ما كانش منها. أوه. السيادة يديروها الحكام الشرفاء النزهاء. صح. حبذا لو هذا القانون رجعوه، جيبوه الرئيس شرعي. شرعي. باش نقدروا نهضروا معاه ونحاسبوه. انتوما حكومة تصريف أعمال. كي ديروا تحاسبوا احنا وياكم، أي. أوه. يلا، راني نقول لك، هود الجنوب. البترول ماهوش في عاصمة، راه في الجنوب. Wacu i yeqqar wagi? Iya, netḥasbu ana wiyakum. Netta d iman-is, c'est-à-dire le FLN, ḥizb lḥakem, d nitni. Acu yeqqar, waḥ netḥasbu? Awa tḥasbeḍ, ad tḥasbeḍ iman-ik. Ini-as lpitrul maruc fi lɛaṣima, rah fi lǧanub. Dagi d ṣṣeḥ, c'est vrai, lpitrul mačči d lɛaṣima i yella. Mais lɛiṣaba attan di lɛaṣima. Acu k-id-wwin keččini si lǧanub, ad tedduḍ akked lɛiṣaba? Ad teqqimeḍ dinna di lǧanub, ad txedmeḍ aparti d'opposition ɣef yiman-ik. Mačči akken axir-ak? Muqlet kan anwa niveau n parlementaire. Tagi, zeɛma tagi tesɛa amkan di lparlement, ma d nekkini Ḥakem Suleyman ass-agi, aytmaten, ḥecmen-iyi, fkan-iyi-d une seule istimara. Yiwet i d-fkan. C'est-à-dire, même pas tameṭṭut-iw ur tvuṭ ara fell-i. Imaginez. صح. ما niveau. في بالنسبة للسجون. سجون؟ بالنسبة للسجون، يعني سجون؟ المساجين. مساجين؟ لا، شغل يعني مسنجر. مسنجر. المساجين. مسنجر. ثاني مسنجر. القرض الخزينة من البنك المركزي. البنك المركزي. Messenger, مساجين, Messenger, xiḍ akk Twitter deg uqerruy-is, Facebook, xiḍ akk ddunit, lbank lmarkazi, zemreɣ ad xedmeɣ cwiya l'ordre, zemreɣ ad d-iniɣ à peu près d acu tebɣa ad d-tini, ahat tebɣa ad d-tini wigad akk i yettekkan di lbank lmarkazi, ils sont bons, ad ten-awin ar lḥebs. Par exemple, wigad d-yewwin, je ne sais pas quoi, ils sont bons, ad ten-awin ar lḥebs. Ce qui est bien, imayen-agi aytmaten, tellement Ḥakem Suleyman akka tettwalim, ixdem lberwi international, atan ceggɛen-aneɣ-d yiwet la délégation si l'ONU. Tajmaɛt n lumma, akken neqqar, non, tajmaɛt n leǧnas yedduklen. Si l'ONU. Ah, wagi l'ONU, wagi. Il est à la hauteur, moi, ka. Teqqar, il est pas à la hauteur, wagi. Waḥed, trois mètres. J'ai salué l'attachement de l'Algérie aux valeurs. Je viens saluer l'attachement de l'Algérie aux valeurs universelles, neɣ iban kan acu ad d-ikemmel. Muqlet kan isem-is ay atmaten, ha? C'est-à-dire, isem-is Eric Overvest. Eric Overvest-agi ay atmaten, nnan-ak il est ambassadeur, coordinateur résident des activités opérationnelles du système des Nations Unies pour le développement. Est-ce que vous avez compris quelque chose? Neɣ twalam yura-d kan les droits de l'homme neɣ izerfan n umdan? Ha? Ambassadeur, coordinateur, résident, il réside di Lezzayer, c'est-à-dire définitivement des activités opérationnelles du système des nations pour le développement. Il y a le développement, l'argent, mais je vois pas les droits de l'homme. Kemmel awal-ik. Les Nations Unies et le rôle que l'Algérie joue dans le règlement des conflits internationaux dans le monde, également le grand appui de l'Algérie et son soutien indéfectible aux valeurs des Nations Unies et aux principes des Nations Unies et le rôle que l'Algérie joue dans la région et dans le monde entier avec une diplomatie très active. Et je salue tous les efforts de l'Algérie pour régler les conflits dans le monde. عظيم. Nekk je remercie. Wagi l'ONU atmaten. Imeḥbas-nni. Imeḥbas-nni! Hein? Les droits de l'homme, tura wagi, je salue l'Algérie parce qu'elle a résolu tous les conflits à travers le monde. Atan wayeḍ. Rnu. نكون في هذا البلد، بلد المليون ونصف شهيد. مرحبا بكم لهذا البلد. Wagi isem-is Amin Ramzi Maqboul. Maqboul parce que Palestine tettwaḥqer ula d nettat. Maqboul, maɛlic. Sɛiɣ yiwen n uɣbun, aɣben-iw akked uɣben-nsen kif kif, on avait le même ennemi à l'époque, tecfam. Mais nekkini rriɣ-ten d akyan par contre, nihni ur ɛad ur zmiren ara cwiya. Amin Ramzi Maqboul. Nek مرحبا بكم إلى بلد المليون ونصف شهيد. مليون ونصف مليون شهيد. Amek akka melyun akked nnefṣ n umjahed? Wagi d Ǧamal Ɛebbas, ih. Amelyun hani iban, mais نصف شهيد dagi Ǧamal Ɛebbas. Condamné à mort les années 60, mazal yettɛici les années, je ne sais pas, 2019, u yernu il est condamné à vivre avec ses conneries tura. Kemmel awal. الذي يقف دائما وأبدا مع قضايا. Je suis fier d'être en terre d'Algérie qui n'a eu de cesse de soutenir la lutte de tous les peuples occupés et opprimés, en particulier le peuple palestinien. Un peuple qui mène une lutte sans faille contre les sionistes. Je réitère encore une fois ma gratitude d'être en Algérie, un pays qui apporte un soutien permanent à toutes les causes justes. Lliɣ fehmeɣ ciṭṭaḥ, parce que c'était le seul ambassadeur d-ihedṛen s taɛrabt, mbeɛd xedmen-as une traduction s trumit. Pourquoi la traduction s trumit? Ayɣer? Lliɣ fehmeɣ ciṭṭaḥ, ma k-id-nniḍ ṣafi, yuɣal yerra-tt ɣer trumit, yerna-k d nekkni ay di lxariǧi. Ah, c'est le seul i d-ihedṛen s taɛrabt di tmurt-nsen, soi-disant. Rnan mbeɛd rnan-tt dublin-as s taɛrabt. Yiwen ur k-iqqar toutes les causes justes. Lezzayer tarigi akk, at tabast, di tettekka akk les causes justes, sauf la nôtre. Tin n wegdud. Parce que tin n wegdud, teẓram, teẓram neɣ ya. Donc, siwa nekkni. Donc, la cause-nneɣ n'est pas juste, d'après eux. Smaḥ s tagi daɣen. Les relations entre la Finlande et l'Algérie sont excellentes. Et pendant ma tenue en Algérie, je voudrais surtout développer les relations commerciales entre nos pays. La Finlande est le premier exportateur du bois. La Finlande est le premier exportateur de bois, ay atmaten. Tamurt n lpitrul, n Lezzayer, tefka-t baṭel. Nekkni tura, wwin-d la Finlande bac ad nimporti asɣar. A lxalam, theggimt annuḍ, ha? Ad d-zedmemt, Si Ḥasim Sɛud, ad d-zedmemt ccetwa-agi. Lpitrul fkan-t baṭel, wwin-aneɣ-d la Finlande bac ad nimporti asɣar. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Kemmel. Pâte à papier, papier et carton vers l'Algérie. Ouais. On a deux investissements dans Pâte à papier, ikarṭunen et tout, Lezzayer. Muqlet kan acḥal la superficie n la Finlande, 338 424 kilomètres carrés. C'est-à-dire, zeɛma, ddmeḍ sebɛa la Finlande, ad kecment akk di Lezzayer. Nugar-itt sept fois, s wacu i tt-nugar. Tura ugad-agi, uɣur ad nimporti asɣar, ad nimporti lkaɣeḍ. Tamurt tuɣal d agudu, ay atmaten, kwa d-ɛeddin yiwwas ad nettoyen kullec, on va inonder tamurt-nni-inem, akk tmura-nni akk avoisinantes akk. La Finlande, rnu-d, je ne sais pas, la Norvège, ad tt-inonder, c'est le recyclage. Dans ce pays, et on voudrait renforcer ça et développer davantage les relations commerciales. Merci beaucoup. Bon, de rien, de rien. Wagi, normalement, kif kif, il est à la hauteur, les échanges nord-sud. Impossible. Mačči ad négocier. Ben Salah. Ok, bon. Le Mali, wagi, l'ambassadeur, le Mali normal. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ccɣel ur hedder ara yakk. Protocole. Surtout le rôle joué par l'Algérie dans les négociations, le processus de paix et jusqu'à sa mise en œuvre maintenant pour ramener la dynamique de paix et de sécurité au Mali. Également dans l'accompagnement également dans notre développement économique et social. Et également dans la lutte contre le terrorisme. Et voilà, donc l'Algérie, d'après ce qu'on a compris, wigad-agi c'est des ambassadeurs ijdiden i d-iruḥen bac pour taɛazihum lḥara, parce que la commémoration du 65e déclenchement de la guerre de libération. Mais ouais, ouais. D asmekti wis 65 n tegrawla n Lezzayer. Afag mmuten 1,5 umelyun i yemjuhad ay atmaten. Wa dagi d aneggaru-agi, Lmali, par exemple, yeqqar Lezzayer, alors tout le monde, l'Algérie, d'après eux, elle a résolu tous les conflits dans le monde. Ur tezmir ara kan ad tergi les problèmes-ines, iɣeblan-ines, iɣeblan n wegdud. Wagi, par exemple, aneggaru-agi n Mali, ad ak-yeqqar Lezzayer, elle a résolu les problèmes terrorisme, par exemple, Lezzayer, ay atmaten. Asmi d-kkren di le nord n Mali, tecfam? Ha? Kkren-d ad ttdemandin lḥeqq-nsen, tout simplement. Ibarran-ten d les terroristes, Lezzayer tefka-yasen le couloir, l'espace aérien, Fransa tewwet-iten-id. Acu yeǧǧan kini mazal akked wegdud? Amek ay agdud? La ka teḥwaǧem nniḍen?